Kardi tang Dr. Rublin rong pipi lapen musumi teron pia tumapan kachike mopon. Lower Tarapung APHLC Local Committee atumihin pen perang kiamai kang nipon. Lakhain ko erahini Sarapathar Mandal Congress Committee atumpen Honorable President APCC Gaurav Gogoi aphan kangthum karni ajai mekedeng pon. Kardi tang Dr. Rublin rong pipi lapen musumi teron pia tumapan kachike mopon. Karbiang long lapen nijang karbiang long along non malom apor pe sining alir kedam nangkok abang phi pulote Dr. Rublin rong pipi lapen musumi teron pia tum henlo. Laso ning dukalong phuluni ahawar penta kachike modun. Lason si Phuluni Model Hospital asai hem along Karlitang Dr. Rublin rong pipi lapen musumi teron piatum apran kedam juya puthak malom suapor kachike mopon. Jai mekedeng pon along laso along kachike mo along kachetong dun laki Karbiang long Digital News Forum Phuluni branch pen Maipu Bodo Singh Hansi dun Maipu Bidor Singh Terang Kongchun bang aruning tikathar dihin rimbang pradhon kro Mirjeng Hanse, Dhubro Be, Sivo Be, Lapen, Ward Commissioner Babu Rongpi, Phuluni BJP Mandal President Pronason Rongphar, Phuluni Lem, Member Babu Hanse, Phuluni Karbi Cultural Society Kongchunbang Raju Be, Phuluni Model Hospital Managing Committee Maipu Mongol Hanse, Dr. Samsing Singnar, Langhin Ward Commissioner along Arpukedo Dunabangpu, Hirol Tokbi Lapen, Hindu Raksasena along Maipu Elwin Teronatum Celang Petpen Karditang Dr. Rublin rong pipi lapen musumi teron pia tumaphan chomrong me mate siningalir kaparabdun long pameji aphan pura kachikemo ajai me kedeng pon. Puthot ni tum dongkam kam tumang jiu Rublin rong pipi Karditang Rublin rong pipi doktor langlipan ahem cepat didundat dan tinggi pot angko kali itu Phuluni ampang gitu kan mate da model hospital doktor staff lapen Karbi Film Society ampang lapen Phuluni Mandal BJP Mandal Maipu atau lapen da Phuluni Ward Commissioner doang itu Phuluni ampang doang cenderung si alam itu itu mangjir bahini Kalitang Rublin rong pipi lapen monjumi teron pi alam itu kan ningduk cepak lang milur otsi lapen alam itu akai lamu lakai matu ta cini lo itu nihang nijang yang long arat sitame ningduk lo lasi alam itu rengtik apor itu kan ningna parong tekan alamu bang itu kai kita tinggi ni si alam itu non apor malam sobat itu mau men sobat itu nak cuci tekan boleh minggu berkerja si alam ni long penangan awak ini itu inspired kita mendukung lo alam klaim kita melakukan kaciki kecetan ini dan kami mimpi masih bang sojok si ini all Karbiang long mati ni hang ni jang Karbiang long atas kita ni ning oi tuh sanksi manlo son abang kita si alang itu pan itu dak Phulunia hindu tambe alang itu Kalitang Dr. Rublin rong pipi lapen monjuni teron pia tu mapang puthot jening reng ni mate chong rang me kepadudun pameji pansin itu yang tube ang pidun to gabe lapu Phuluni Model Hospital staff lapen Karbi Film Society Karbi Cultural Society lapen Digital News Forum kado be celang si nilitum pini ningduk kacepak lang nang kok kay lapen no ilitum anjir Dr. Rublin rong pipi lapen ilitum anjir monjumi teron pi
si Rublin rong pipi apanali jasmet pet kala pung suta cetong telang tamelang ali akam angkek a report ke ni tum lombong apen alang yakam ke claim ke dam cepaduk pik alang ni community health officer alang si mane saiki si claim bom apen kidu kela ke pai hiwara tumpan health facility ke pale ji panalang body pik apen ang parta alang ni mission tax bersai no ceparan jalan bang si alang ni ke inwet arling pihai si bang pi po karakter lasan kacepak lang ko si lasan ke itu mau komplik lah si alang ni son la so pe pe na por kami pen ke dam nang ke ni tu bodo kita mintu dulu si alang ni karjong kalita ngati chom rong ni an se do be the ni padu tu alang ni phan chiki mo la pen alang ni phan ahin ni Dili tu nada Fuluni modern hospital lo ini la miluge kainang kok kota kala puhno la non ini tu manjir Rublin doktor Rublin rongkipi la pen la kises klembang pi monjumi teron pi langli tuhan itu ningdu sepaklang alang itu makor pipin kan dili tuhan ingu tikanggu alang tu reng saplang bante asiti dolang kusan di tuman antu se kan biak ke pan angsong pan pije kalau sudah itu pai gelang no kan lang tum itu ma biut he na moti kanggo ko sini kita ni biut paklan namun jumi teron pi na ke arong golong komaji alang lipo ke mongol sing teron tan bang si ki ko na penalang lipai bang ke jonaki le tepi alang ni ward commissioner golong komaji taun si ki ko sila ni biut paklan sing itu bini ani ngang samu de stela lo kendal kal na nili tum det kelida news digital forum ni ago apen tak model hospital along pala sinar saho apen staff doan bang bang ku bang pi apen de fuluni ki se zone apen fuluni KS atau which move sih bang so Lower Tarapung APHLC Local Committee atumihin pen pherang ke amai kangni pon sonsi lakhain ko raphon nilip ke parlo Lower Tarapung APHLC Local Committee atumihin pen pherang ke amai kangni pon bangso pherang ke amai long ke ong dung Local Committee APHLC ke kroyara tum pen chetong nunsi Lower Tarapung rat ke jai kathara ke jalong si do thepji pusi pherang ke amai long pen lam the chepaklang pon athe non BJP atumalong futub kachikup dun jipu Rajiv Bialong ke niletum APHL se hin pen ke Rajiv Bialong ke chingbe dun de athe alang like keram tangar ni sitami APHL se long thangar pusita pipe lapen claim lasi niletum Lower Tarapung APHL se aratum ke BJP along surrender dun de pusi pherang ke mai long pen lam the chipaklang por Borpung pen nilituma pherang ke Longram Hansen ang kilo birta Public TV Karbi Anglong nili ipicture hin pen nilitum nilikaning yedum kang tunga bang kelalo athema ladak ilitum tarapung ipicture tum atok anu gedo tum sitame karbiarat watum an bang ke bang ilito phanang churung na chujar postame ilitum ne chingdi dunang ne lapen ining bi dun pen ilitum labang nang etha nang mo pen ining bi pen itum kaprek ludun nang ne ilitum ke la longri longpat kachesong labang ilitum jai kathar ilitum fan 60 dura ron bang nang ot pithip ilitum fan bang nang chesong pi pe me posi ilitum afanar ja pithip posi ilitum ta alang litum along ilitum ta arjab dun thim na lapen ke ilitum alang litum ekejap on ling ilitum stame doduna lasinilik ilitum karbiara atom fan ni Jasmet kacuning ridun kang tungke la hello. Non amat ke nilitum dadak PF pengke nilitum ke epchersi ke do thiblang la penitum non kisunji pu angring ke do pukela ke nilitum amunit kali aprang ke nitum long lang dodun sitame alang li ke divin be na thusi min ke dodun la sinilitum long ke thangta alang li tungke alang li long we ni tung kachirap do na ve la se amen ta ni li nangsung lori alang like
nilito pan aprang ke nang Japon lo setame lapu pa sini to pan ke alang nang kakang bom ama sinon bang ke nilitum ta ning jang je lam lo alang pan ke men sung det po Rajiv be ke alang li ke amina pan si ali ke ciri atemal rada pan le ali kiri pigali amina awan an van pan si ali ke ciri lasi nilitum ke la son bang ke kroi krek atema rada pan si karjap pote rada pan arjap pitip pe menangji nilitum pan nang Japon ji pote nang jap pipon pe menangji alang li ne tumon bang aling ra ala ta lo along rp ka son ra hi krab dun ring ke nilitum ke kroi krek nitum ke do tip ji nitum ke la par lowars tame nitum la bang so ai picture si ke nitum ke do tip la non ma ke nitum ke thangta ninga klong peta matha dun thap the sunun de Dela non la ki sunji poraji bebang ke APSRC long prang ku pini ar pudo ulpulma. thang ar puta ve aprang ke alang li ke ba abang ke hala divin be long si kam claim la sini to fan organize lo nili tum alang li fan divin be fan pahai dun lo divin be bang ko piloma poteng long ra da fan sini ta karja ka chi song pu pe me alang li bhot bang ke BJP to long chu yor det lo ni to alang li fan chu pahai dun pe ale thang ta ve ante long puta ni to fan pu son si ni to fan nang moi pon bom lang sa mi ni tum ke picture si lutang lo ni tum ke lut le lo aka prek ke lut le lo Dela non la APSRC tuang bong pe non la Rajiv Bechot ma aka prek amuni dulang la non ke sun. aka prek amuni ke ave thegen long le lo aryu long le lo tala Rajiv be bang ni to fan organize bom lo sa mi ni tum bang ke chingwai si ko son ma pulo no ni tum chingwai la bang ke ni tum ke sun se pu bang si chingwai dun rong ate mani tum ke la imina apok opana join ni ke sun se ate ma rat chulong rap ram nai pusi ni tum ke non ke arjap thib lo ini labangso abirta chatai ke lang phan akero si pilo nilitum luar tarapung APSRC itum tipo si pini lapuson chingrum nang kongma pulutan te nilitum ke dam tang social media long nilitum tarapung arada tum kapre ka song long kaching bedun pusi jethang pik aposin nilitum pini a hok kalima kalangma pulutan te nilitum dun madun dema pulutan te nilitum pini ladak nilitum phanang theklong dak lo nilia president lo lapen lapo sia 3 lo lapen lapo nilitum claim rapet ladak luar tarapung lo nilitum claim rapet tum anlo aposi nilitum karbiang long arada tum nilitum phan manghunang ne nilitum tarapung luar tarapung arada tum phan non kapre ka party dun elo nilitum phan ning binang ne lapen sartum an setami si nilitum ahok non kewangji MLA lapen MEC anda menilitum a hokpet pensilitum chisong PG lapen litum a hokpet pensilitum claim PG APSRC nilitum inglong akai akaching hon akachisong akihai ilitum asarlo JI Qatar nang ki Japon ki me pik pena potsilitum alang li phan aki kroi alang le phan aki kroi nilitum ki chirklong pena potsinilitum pini lapusoni tum tongsikot pensita menilitum chingrum pensi nilitum la bang soja tailong nilitum wang nang koklo la pen nilitum aphan nilitum aphan bang jong hele nilitum aphan nang bay sitame nilitum ke pini a hok pes nilitum chi than pon dak lo nilitum phan nang bay le jong he sitame nilitum ka pre ka party long ke nilitum ke dundelo la pen nilitum aphan la pusona dak nang ki jok amonitum wang bigji sitame pini nile mediang no nile ningje daglo nile tuma party ke nile tumke dunde lapen dunda hai kumani sitami hal hai bang ke nile tuma phan nile tuma men ka chiorda ma tumlo sitami nile tum pini mediang no nile tum ningje daglo apo nile tum C3 lapen nile lapen la dak ke du ana members tum an fan sitami nile tumke ningi sipet lapen nile tumke a hok ki claim ja tumlo lapen nirtum ke pachurere rong sor phantame lapen nirtum ke ave du pusame nirtum chithan ponda aposi nilitum labang so song hai hetik ke nilitum sidame APSRC pengilitum chi ri relo si 3 da do lapen kaprek la nilitum party da me do si alan to pendame pithana si nili penke lan hello Acha ni dinar julang na kedam tanga por ho da tarapung luar tarapung PS pena sansi surrender dong pinangan bang trokep pudo halatum ke ente APSRC det la pulama mante ini nali tumlong art puga via tum puyalo
labang ke nang lina arju tang delo pon nilitum ahok lo paklar nang kok si ahok lo hadak bang trokep busikidam pache thang lo sitame kisimana munit tum members tum inut bahani dun sitame nilitum amunit si bang trokep kidam bu bang kele kini tum tame chingnek dalu itu amunit a members halatum bang a members abe det pensi alang le tume kidun inke ni tum ge chilang lo aposi theglong lo he sitame alang le tum bang ke hala BJP amunit tum masi hala dak cylinder dam sitame deng de det bon ni le tum tame hala tarapunga phirang ke abangali hala taraji pus puloni tum da chipus dun lo la penil tum mun ke ali pusi hala dang tum ta chipudun lo aposi hala dak CM ta chini lo bon rat hala dak atum si adak nang suyog lo aposi pesal tung ada thirklong lang pu tuliram sar alang le chini dat bon aposi hala tum han deng sitame futu bang pup ke del aposi le nilu tum tame ningarong lo sar tuliram rong hang phantame ni tum party dun de dat sitame BP munir hada kidam pen hala dak ta chini lor tuliram chini lor pen potsi hala dak futu ta kup ke del lo pusi ni tum arju dun lo to nili baga nili hin pen kaniye dun kangtung ba ni to picture sheet tum pen kaniye dun kangtung ba kala lo dak local non ke local punang kok lo dak local community tum phan kachuning ri dun kangtung ba kala hello athema ke dam tang alang le tum ke claim mission pusi chipulo setame nili tum kachi thek dun long ni to picture sheet tum ke thek long bang ke a ke chok dam de do kili dam de ta do lang podium kala lo non asontin a scheme nang le setame alang le tum BJP pusi chikrong setame la so BJP pu chikrong pu setame Lakhain ko rehni Sarapathar Mandal Congress Committee atumpen Honorable President APCC Gaurav Gogoi aphan kangthum karni ajai mek kedeng pon Lason sejak hongpo acikloni phai player ni Lakhain ko rehni Sarapathar Congress Mandal Committee President Keha Ingti Secretary Banabas Teron atumpen Patirpi Ponsi Chabra Langso National Highway number 39 ator Pialong APCC President Gaurav Gogoi aphan kangthum karni ajai mek kedeng pon Bangso jai megalong Lakhain ko rehni Sarapathar arada tum cetong dun pen alira cham pidun lapen la bangso jai mek kapaman pon along bang pharohini sose arada tum cetong dun si mesen met pen pachun pon usinil tum apherangke muhiram teron pen birta nang pale bokajan pen nile tum apherangke muhiram teron nang kilo birta Public TV Karbi Anglong আমি জানিবলৈ বিচাৰিছোঁ দুখৰ কথা যে আজি তাৰিখত বৰ্তমান চৰকাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া কাৰ্বি মানুহক সন্মান নকৰে তেওঁলোকে কাউন্সিলটো মাত্ৰ ATM দৰে ব্যৱহাৰ কৰে এই ATMৰ পৰা তেওঁলোকে বালি লয় এই ATMৰ পৰা তেওঁলোকে পাথৰ লয় কয়লা লয় মাটি লয় পইচা লয় কিন্তু স্থানীয় ৰাইজক যিদৰে সহায় কৰিব লাগে ৰাইজৰ মাজত যিদৰে শান্তি সমন্বয় গঢ়ি তুলিব লাগে সৰু দোকানী সৰু ব্যৱসায়ী সৰু ঠিকাদাৰ সৰু আমাৰ কৰ্মচাৰী আংগনবাড়ী আশাকৰ্মী স্কুল হস্পিটেল ৰাস্তা যিখিনি কাম কৰিব লাগে তেওঁলোকে কৰা নাই দিছপুৰত সিন্ডিকেট চৰকাৰ আৰু ইয়াতো এটা সিন্ডিকেট চৰকাৰ চলি আছে এই সিন্ডিকেটৰ ৰাজত্ব যদি শেষ কৰিব লাগে ৰাইজে গম পাই গৈছে যে একমাত্ৰ বিকল্প হৈছে কংগ্ৰেছ দল আৰু কংগ্ৰেছ দলটোক আৰু শক্তিশালী কৰিবলৈ আমি 2 দিন আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ